Jo, haut ass de Kleeschen op Walfer komm, bei de Basket an och bei aner Veräiner. An da froe mer mol direkt e bësschen, wat de Kleeschen haut esou mécht. Jo, moien. Ma haut kommen déi verschidde Veräiner vun der Walfer Gemeng heihinner, well ech fand, datt et eng ganz gutt Initiativ ass dëst Joer, well soss has du op 50 Meter 3 Kleesercher an dat ass net angenehm. Da mussen déi eng oppassen, wann déi aner sech undinn, déi aner oder lénks a riets. An dofir fand ech dat hei nawell eng ganz gutt Saach, fir datt d'Clibb dat sollen zesumme maachen. An ech giff nawell fannen, wann d'Gemeng do giff mat asprangen, fir do vläicht d'nächst Joer eng Hand mat unzepaken. An da froe mer awer och, den Houseker sëtzt jo och hei, da musse mer hien awer och froen, Ginn haut och Rutte verdeelt? Oh, normal jo, déi sech net geschéckt hunn, déi och an de Veräiner net matmaachen, déi kréien se. An ech fannen se, ech fannen se, well déi net direkt heihinner kommen, dat si se. Ok, Kleeschen, dann nach zum Schluss eng Kéier, ech mengen, et sinn der awer méi hei, déi keng Rutt, déi e flotte Kaddo kréien, wéi déi, déi d'Rutte kréien. Jo, dat stëmmt nach, well d'Kanner zu Walfer, déi si jo alt relativ brav. Si schécken sech relativ gutt an de Veräiner, also dat klappt schonn. Majo merci, déi zweet der maacht nach gutt an dat dauert jo wierklech bis an de Mëtteg eran. Also vill Chance a vill Gedold nach fir iech. Merci vill.